لكم الكلمة كوتش. السلام عليكم. أول حاجة باش نبدأ نقول لكم أي واحد هنا شكرا على اللي دوزنا في المونديال، إما معكم إما مع الجمهور. بغيت نقول لهم لا بروميير دي شوز سي ميرسي على الحب اللي حتاو اللاعبة ولينا ملي رجعنا من لا كوب دو موند. بغيت نشكر سيدنا الله ينصرو على لاكوي اللي حتانا ملي رجعنا، اي سورتو على ليد اللي حتانا قبل المونديال في المونديال، لو مورال اللي حتانا اي ابري المونديال. دونك فوالا وكلشي اللي كيدير علينا في المنتخب. Donc aujourd'hui, on va faire la présentation de la liste pour les deux matchs amicaux contre le Brésil, Inch'Allah, le 25 mars au Grand Stade de Tanger, et ensuite pour le 28 mars contre le Pérou au Stade Metropolitano de Madrid. Donc comme vous allez voir, avant de donner les joueurs, l'idée première, l'Iken Andi, il y a de garder quand même une ossature du groupe. Comme j'ai dit, Makan Brech, l'ingratitude. Et je sais qu'il y a beaucoup de gens, Nikesina, souvent beaucoup de changements, mais c'est ce groupe qui nous a ramenés en demi-finale de Coupe du Monde, Oli Farah El-Mgharba. Donc Mansauch, le très bon travail lidéraux. Mais il y aura quand même quelques changements et quelques joueurs qui viendront dû aux blessures et dû aussi à l'évolution de l'équipe, de ce que je veux voir dans quelques temps et surtout à l'avenir. Voilà. Ensuite, on aura les questions, Inch'Allah. C'est ça? Ouais. Alors voilà, les gardiens de but. Donc on aura les 3 gardiens de la Coupe du Monde. Et Ima Yassine Bono du FC Séville, Anna Mounir Khajoui de l'Ouahda en Arabie Saoudite, Reda Tagnauti du Wydad, et on aura Mehdi Ben Abid du FUS de Rabat. Les défenseurs, Achraf Hakimi du Paris Saint-Germain, Naif Aguerd de West Ham United en Angleterre, Ranem Seyss, le capitaine de Beşiktaş en Turquie, Nosser Mazraoui du Bayern de Munich en Allemagne, Riyad Chehdi du FC Barcelone, Achraf Dari du Stade Brestois en France, Joël Yamik du Real Valladolid en Espagne, Abdelkader Abkar du Deportivo Alaves en Espagne, Yahya Atiatullah du Wydad de Casablanca et Ayoub Amraoui de l'OGC Nice en France. Au milieu, Sofiane Amrabat, Fiorentina, Abdelhamid Sabiri, Sampdoria en Italie, les deux, Azinounahi, Olympique de Marseille en France, Benjamin Bouchouari de Saint-Étienne en France, Bilal El-Qannous du KRC Genk en Belgique, Imran Louza du Watford FC en Angleterre et Yassine Keshta du Le Havre AC en France. Les attaquants, Hakim Ziyech, Chelsea, Angleterre, Abdel Samad El Zalzouli, Osasuna, Espagne, Zakaria Bouklel, Toulouse Football Club en France, Youssef El Nassiri, FC Séville, Espagne, Anas Zarouri, Burnley FC en Angleterre, Walid Chedira, SSC Bari en Italie, Abdelzak Hamdullah, El Tihad Jeddah en Arabie Saoudite, Sofiane Boufal, Al Rayyan SC Qatar et Ibrahim Salah, Stade Rennais en France. Donc on sera une liste de 30. On a beaucoup de joueurs issus de l'équipe olympique. C'est une donnée importante pour moi de préparer aussi l'avenir, qui sentent le groupe. Peut-être que dans certains de ces jeunes joueurs, en cours de semaine, ils pourraient réintégrer, pour information, les U23, parce qu'ils ont des matchs amicaux, ils préparent la Coupe d'Afrique U23. Mais l'idée pour moi, c'est de les intégrer rapidement avec le groupe qui a fait le mondial. Voilà. الآن نمر إلى فقرة الأسئلة ونرجو من جميع الزملاء يقدموا أنفسهم والمربع اللي يشتغلون به. يمكن ما كتشوفنيش، يمكن كنمشي بكاسكيطه ولا كنمشي للوج. تفرجت بزاف الماتش ديال البطوله، كنعرفها بعد كاس العالم. تفرجت في محمديه في وجده ضد لوفوس لي فا، ما شفتونيش.
دابا صعيب ملي كنمشي للستاد خصني نتحباه، هي هذه المشكل. هاك الحمد لله. لا ما غاديش ندخلوا في ديك الشيء ديال قبل. كان افون ولا ابخي لا كوب دي موند ما نبقاوش ندخلوا في بطوله ماشي بطوله. سي بور موا سي لي ميور du moment où هادو اللي جايين في الفيتور هما اللي جاو. جبران c'est un joueur qui est très important pour moi et donc ça prouve que ما كنجيش العاطفه. En ce moment pour moi il est un peu moins bien. Yahya, même si son dernier match à Petro il a fait un gros match, mais c'était peut-être un peu trop tard pour intégrer la liste avant. ماشي جبران اللي كنت كنعرف واللي كنت باغي. Donc c'est peut-être un message ليحيى باش يفيق. Il y a encore 2 ou 3 mois de compétition avant les matchs de juin. La liste, elle n'est pas fermée. Une sélection, comme on dit, c'est une sélection. كاينين يقدروا يدخلوا كاينين يقدروا يخرجوا. يحيى خرج. Après, les autres joueurs ديال Botola, aujourd'hui, malheureusement pour eux, c'est pas une question de niveau de talent. C'est une question qu'aujourd'hui, le Maroc, c'est une grande équipe. C'est le seul problème اللي عندهم. C'est que si tu es un ailier في لابوتولا خصك تحيد زياش، خصك تحيد زرزولي، خصك تحيد زاروري، خصك تحيد ابو قلال اللي كيماركي، خصك تحيد ناسيري، خصك تحيد امرابات. خصكم تفرحوا ملي ماتنون لي بيناسيونو اللي كيجيو كيلعبوا في فرق كبارين وباش تحيدهم خصك تكون في مستوى. خصك تماركي 25 بوت في البطوله، خصك تماركي اسيست ولا تماركي بوت tous les week-ends باش تحيد واحد. مي انا ما عنديش بطوله ولا ماشي بطوله كنفرج. ولا شفت باغ اكزومبل كان عندي الولد ديال ليفار بحال اللي قلت له لاتاكون مومون دوني ماركا 4 بوت، مي سي با باسكو تا ماركي 4 بوت سور 2 موا كو غتحيد ناصيري ولا حمد الله ولا شديره اللي تا هو كيماركي. زيد ديروا لي الدق بحال اللي كنقول. مي ولا عندك ان نون اللي كيبان لك انت كان عنده بلاصتو قولها لي باش نهضروا. عندك شي واحد اللي كيبان لك كان نقدر نحيد لواحد اخر ولا لا؟ بطوله ما نبقاوش حتى نتوما ما تبقاوش بطوله. ولد محلي بيناسيونال سالات بريزيدون حيد ديك محليا. دابا عندنا U23 ما بقاش محلي، عندنا ايكيب ا اللي كيستاهل يجي بطوله. لعب في خريبكا، لعب يقدر يطير اكيرد، ولا عندك شي ديفونسور سنترال وكيستاهل غيجي. وفي لابخي ليست دير بزاف د اللعابه ديال البطوله. ما مومون دوني عندي 30 بلاص 26 بلاص كنفكر في لو فيتور واللي يستاهل. عندهم دي U23، عندنا دي جوار ديال البطوله U23 اللي جايين غيمشيو على U23 يبانوا. مي بور موا يا با دو بطوله با بطوله. عندي واحد كيلعب في الطاليان، واحد المغرب، واحد في مصر، واحد في قطر، واحد في السعوديه اللي كيبان يقدر يدخل في الجروب ديالي مرحبا. كسا حنا كنمشيو حنا كمغاربه نمشيو نقولوا الله يحفظك اجي تلعب معنا. ما كايناش في لو ديسكور ديالي ملي كنمشي نجلس مع ابراهيم ولا كنمشي نجلس مع دي بيناسيونو باكيون كنقول لهم الفرقه ديال الدومي فينال لا ديرنيير دومي فينال ديال الكوب دي موند اللي ربحت اسبانيا، البرتغال، بلجيكا، لعبت مع كرواتيا، ربحت كندا وكي دون لو توب 11 مونديال. فينير بغيتي تجي مرحبا، ما بغيتيش تجي سلامه، سي تو.